570, 570. 382. 382. 553, 553. Kha Proholi kachihānabing pangshap sangmiluira, khalāng thāda kaphungli yongkāra, athumna yonglala makānmara, athumna zatlala mavātlākmara. Yāmeilu. Yāmeisei. Ningai hormeisei. Hiwui eina yangkatā tharan shipur shipur eina theitāda leiye. Aja ngashun kachung kachāng, aoten rala, yaola rala, katongkha hi chapngarok haine. Chieina tangkhaikhava aming worting worting eina zatda khalei theiye. Khava saikora chi ithumna aja arui service hili side li hailaga ithumna sokhami samphang khavai sālākse da hāngngaiye. Kala latluida aja khanaowa service hili ila sokhami samphanglākra da nathum rāzangkahai mi kachivali Varivarāwui sokhami tāshungranu da hāngngaiye. Kala program hi zattāpaimei khavai ina kasā eina chitheimike. Thanmi Susing Humyo i nganingda leiye, kala kapimi hi Solan ana kapimira. Kala choir hi The Horizon team na choir pamira. Haokaphok laana KKL number 510, Centenary Hymn number 1. Haokaphok seihā Kuira Vareithing Keishing, Headmaster, VPH Primary School, Ukhrul. Masot laa hi mati leida leiye. Kharei sāda Wungpao Khanaowui Sunday School naoshinaobingna sāmira, kakhaneli The Horizon team na sāmira, kakathumali Ojā Samson Keishing and party jida lei ashina sāmira, kala Ninghui Keishing, kala khanaowali Ungrin ana khuimira, ana sāmira. Kala Vareitui pāmi hi Kangpat Khunou Baptist Church, BYS Chairman ana pāmira. Tuipongna A Century of Growing in Grace, matuimi hi Reverend Raimi Rimai, Youth and Education Secretary, MBC. Kala hili presentation leira. Ningkashi tui hi Kuira Yarsing Keishing kala local pastor ani khanina khuikāmira. Kakup laa hi KKL number 25, Centenary Hymn number 2, kakup seihāna Kuira Ungating Malung, Mission Secretary, ETNBA. Ithumna katong saikorana nganingkālaga choir na thānlaga KKL number 510, Centenary Hymn number na 1 sāngarumsei. seihā sāsa. Kazingla ngaleila kasā Akhava Varivara, tangmangting eina leikasā pungpa khali, nawui rao apan mominli chihorāmida, Varivara nawui pao khamathā, hākashok, hāshok khangasakwui vang, ningshi ramwui awo ayibingna nawui pao khamathā chi khuisangda, kathem thangkhamei kala kathāna kachungkha shok khangasak saikora hiwui vangla Varivara nali ningshilāka. Aja zimiksho PYS Centenary Program haokaphok eina haophoklaga thui, haokaphok eina thuida arui rāshung chaoda nana thanrāmi kahaiwui vang ningshi. Arui ngazin khanaowa program li sharuk khuiki kajibing chiya, matuimiya, thanmiya, masot laa chigatki kajibing, Bible pāmiyabing, saikorali Varivara nawui sokhami kachungkha tāshungmilu. Ithumwui arui khanaowa kazip hili na rāngarummilāklu, Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Kachungkha ningshihaira choir pāshili kala haokaphok seihā sāmi Ojā Vareithing Keishingli. Kala arui hi masot laa nganāngarumphai sāsa. Firstly, Sunday School wui eina choreography yangngarumra, kala kakhaneli The Horizon Team wui eina, kakathumali Samson Keishing, Pastor, Party and Party, Ninghui Keishing, kala khamatiyali Ungrin, nashina maron maronda rākhuimihaoranu. Kharāna Jishu Khrista iwui khamashitang sotnaona, iwui best friend na da kapangkhui kahaina. Chi athumna kapangkhui kahai chi laa eina sāchithei, action eina sāchitheiki jina. Kasāleoke, special number kaphangāli Yureimung Lungleng ana sāmiluishitra. Hello, hello, check. Hi ishāchonna. Ili pharākhami ishāchonna. Chieina hi Varivarāwui mangāli, Varivarāwui masot eina, akha chikha sāda ina hokhuina. Chieina arui ina sāki laa hina, rālu ot khari phungda kakhanangabing, nawui ngachonkhami Jishuli rālu, kaji laa chi ina shuka sāke. Rālu ot khari phungda kakhanangabing, nawui ngachonkhami Jishuli rālu. Matakhak kahai Jishu, mahāngrar awui leikashi. Rālu nawui vangna, nawui kasā chitharan ali horsanglu. Ningkacho chitharan ana vānmira. Matakhak kahai Jishu, mahāngrar awui leikashi. Rālu nawui vangna, nawui krush ritnala ana phungmira. Nawui krush saikora ana theisera. Matakhak kahai Jishu, mahāngrar awui leikashi. Rālu nawui vangna, rālu khavāt makhalei sokhami ali ngasamkhui khavai vang ngaraichingda lei. Matakhak kahai Jishu, mahāngrar awui leikashi. Rālu nawui vangna. Ishi kato inina sāki laa hina, arui khamataiya BYS shokrada khalei khanuithot atam leilakha otram ngathālu, phākhamei atam maleisāmara kaji laa chi kashuka ishi kato ini khani sāke. Atam leilakha otram ngathālu, phākhamei atam maleisāmara. Kazing yinguda vānaobingnala kachichā thipli hankhaung chithāda, ithumla Prohowui shim hanungra, ringkaphā ram kazingram chili kapang mavaila, chithum okthuira, Jishuna ngaranmi kahai kazingli. Jishuna hānga, ina nathumwui vang ramung ngaranda ina rāluira, tui hi shitsangda okathui hili yuikahaibingli Jishuna ngaraili. Ithumla Prohowui shim hanungra, ringkaphā ram kazingram chili, kapang mavaila ithum okthuira, Jishuna ngaranmi kahai kazingli. Awonla chuta, khawola ngahui, khavat khamashit ngasotnaola pā, khamakhangachei iwui ngasotnao, lunghār Jishu chi iwui huikhamena. Ithumla Prohowui shim hanungra, ringkaphā ram kazingram chili, kapang mavaila ithum okthuira, Jishuna ngaranmi kahai kazingli. Serial number 4 wui Ngahui chi ina. Laga serial number 5 wui Yuireimung chila ina wa. Iwui aming vāmikālu jiva Ngahuida vāmikā. Chieina kakhaneli as Yonaira vāmikālu jiva serial number 4 chi correction sāmila serial number 5 li iwui aming sangmingai. Ina arui sāki kajila hi chimriphui kachama lāna. Khararnao akha khanina sāmiyanglu da request sāhaokida. Thāda ina atam khaishokla atam kakhui laa khana. Tong nang rum serse. Hiwui monitor teohaowa mikila. Hello, check. Whether near or far away, may you find that long-awaited golden day today. May your troubles all be small ones, and a fortune 10 times 10. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May you walk with sunlight shining and the bluebirds in every tree. May there be a silver lining back of every cloud you see. Fill your dreams with sweet tomorrow. Never mind what might have been. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May you walk with sunlight shining and the bluebirds in every tree. May there be a silver lining back of every cloud you see. Fill your dreams with sweet tomorrow. bless and keep you till we meet, till we meet again. Ningshi. Kachungkha ningshihaira ishi Horizon team athumna laa mathālāk eina sāmikahaiwui vang, akhama nganāngaiya jilala, khanganā masamphangluiki kaji. Ishi church kala hi rākazangbingnala mi sālākra nathumli, khanao khanā program leilala horāsāluira kho kaji chi hāngngaida leiya. Kala kakhaneli, Ojā Samson Keishing, kala ayi, nani khanilila kachungkha ningshiya, nathumna khararnao akha sālaga hili laa rāsāmikahai chi kachungkha ningshiya, Varivarana makhavā sokhami tāshungmiranu, kala Ojā Ninghui Keishing lila kachungkha ningshiya, khararnaona jilala, athumna laa ngarānlaga hili rāsākhami chi ithum nganākhuilaga sokhami kachungkha samphangda leiya. Kala athangwui amingwui kahai Yureimung Lungleng. Iva mi ngalānao kathā pamsā jina, first chi Ungring ji. Kha va nickname la ngasāpaiya Ungring. Kachungkha ningshihaira, Varivarana somiranu. Aruiva ithum hi Vare tui nganāngarum khavai sāra. Kha va chi marāranglaga ithumna haokaphok 16 ngazinwui eina ithumna service speaker matiwui eina nganāngarumhaira aja rāshungda. Mi kayākhana sokhami samphanglākda leikhala kaji chi ina question sāngaiya. Kha nathumna sokhami masamphangranga jiakha arui atam hina, ithumna mathālāk eina nganākhuilaga sokhami ngasālāksa kaji chi ina hāngngaiya. Chieina Vare tui pāmi hi Kampat Khunou Baptist Church BYS Chairman ana rāpāmira, kala chiwui thichangli ishi matuimina rākhuimira, tuipongna A Century of Growing in Grace. Maron maronda rākhuimiranu. Khanaowa ngazin khokharum matuimiwui Bible text yangrum khavai sāsa, ina pāshokmiga, nganāngarumsa. Ephesiannao kapi kasang 2 tuizā 4 eina 5, 4li. Kha Varewui lukhamashan khavāt maleimana, kala awui leikashi hakmahālāka. 5. Chiya kahāng manganāmada, manglārinli thikasāwui eina Khristali ngasoda ithumli ana ringngasakmi, awui lukhamashanna nathumli huimi. Amen. Khristawui mingli khanaowa mayarwui worship service li rāzangkahai nathum saikorali salam sādalei. Kala hili ngasoda ojā ngarābing, aja program li zangda khalei, kala centenary wui kathānabing, aja ngayāwui program li kazangbing, kala special sālāk eina ram hiwui awunga athang ngashun samphanghaira, kala nawui village authority mibing saikorali iwui khayākashi mingaidalei. Iwui ngasotnao Zeliangrong akhana hānga, ashi Zeliangrongwui athumwui kathāda do zatkhana jilaga, mi akhana apam akhali vāhaiakha, akhashimang vālaga matangmana. Hanrāluishita da lei ji chieina, awui chi mashungakha Pungpa Khunou hili, akha chi hanrāluirali, mathiranglaga chang. Ringphālāka nashili ngarumda, Pungpa kaji hi achālakhawui eina shāi, nganuilakhawui eina shāi. Manipurwui history li, Tangkhulwui history li, naramwui aming zangshona. Aja nathumli zimiksho khani ngayur kapam samphangda Varivarali ningshiya kajila hāngkhangaina. Varivarali seihā sāsa. Proho Vare, arui ngayā khanaowa service na. Nawui lukhamashanwui pongli matuikhavai da khangazanna narao i nganingda lei. Proho rāngachonmilu. Iwui matik maningmana. Ina themmeihaoda, ina pangmeihaoda, nawui naongarābingli tamchitheiki kaji maningmana. Kha thāda nawui lukhamashan manga eina ithum fellowship hi ngarumki kajina. Narao ili ngachonmilu, kha mataimeikapta nawui naongarā saikora hili arui ngayāla nana matuimiluishitlu da seihā sāli. Kala YouTube li yangda khalei katongalila, Varivarā nawui manglāna ot sāmilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Bible pāmena pāshok haira. Ephesians chapter 2, verses 4 and 5. Kha Varewui lukhamashan khavāt maleimana, kala awui leikashi hakmahālāk. Chiya kahāng manganāmada manglārinli thikasāwui eina Khristali ngasoda ithumli ana ringngasakmi. Awui lukhamashan nathumli huimi. Varivarāwui lukhamashan hiwui the greatest ithumli gift samphang khangasak hi huikhami. Salvation hina. Pharāluishit khangasak, Vareshi sākhangasak, Varivarāwui nao sākhangasak kaji hi Varivarāwui lukhamashan manga eina. Ithum khipākha hili matik chāda, samphangngaiida, deserve sāda Vareshi kasā maning, kha Varivarāwui lukhamashan manga eina ithum chi samkaphangna. Ithumna seihā kasāli, benediction li haokaphok hi, Proho Jishu Khristawui lukhamashan manga eina jida. Chiwui thili avāvawui leikashi da rānao jida ji. Avāvawui leikashi kala Jishu Khristawui lukhamashan da majimana. Lukhamashan pa hina rai jina. Chiwui thili avāvawui leikashi, Manglā Katharawui ngayur khami. Lukhamashan hiwui manga eina ithumli huikhami chi samkaphangna. Romans 5:8 chili, ithumna morei phungda leilakha, Khristana ithumwui vang thimi. Aja nashiwui history chi yanglaga, ina thaklāk eina skip kasāli, haokaphokli, Pungpa khunaoli Vareshi kathāda haophokli, kajiwui brief sālāk eina history li zangda leida. Naramli Varivarāwui pao khamathā kharā chi, Pungpa khunaona deserve sāhaida kharā maningmana kho, chi nathumla mayāki kaji kho. Tangkhul ngaleili ishina henhaoda, or maningakha hiwui area hili, Pungpawui mina champhā maihaoda, thangma maihaoda, Varivarāna ithumli sokhamina da phaningsāpaishina. Maningmana kho, thāda Varivarāwui lukhamashan manga eina, Varivarāwui paokaphā, Varivarāwui huikhami kaji chi ngalei hili rākazangna. Da awui huikhami chi, awui lukhamashan manga eina samkaphangna. Liangmainao khararnao akha, khararchan kasāli ana hāngda, ina manganāngaina kaji chang. Liangmai pa china ili hāng jiko, ithumva hithāda ngazek ngaroka jida. Kathāda ojā china, Manipurwui mibingwui, miyurwui ngachai hili, nashi Tangkhulna zakshimeithui jimo. Yang, zakshimeithui haoda, Varivarāna Tangkhul pa hili firstly marak akha khangatei masāpaimara da. School ojā kasābingla theira. Ngarikmeithui kaji pa chili thingana serda saomihai khangateibing chila. Kasai kapam ngai thāda. Khangateili rida Christian sāngasak chi Tangkhul pa hina shimān ngasakluihaora da. Sāshimeithui kaji pa chili Varivarāna rimeithuida kharāna da ithum ngazek ngarokda da na hāng jida. Ojā nang kachida tāningkhidra da, china lamana jida ji. Cha, thāda khararchanna chang kha, kahāng pava, ma, Manipurli Tangkhulnao ithumna Varivarāwui lukhamashan rimeithuida samphangai. Da hi ishina mathāmeihaoda kaji maninglam kho, thāda Varivarāwui lukhamashan manga einana. It's by the grace of God. Pungpa khunaola tākamaina 100 years huimida ringrākahai hi Varivarāwui lukhamashan einana. Khiwuivangla Romans ithumna youth camp li matuiching kaji. Romans 3:24 li kahāng chi, mikumo ithum saikora morei phungsera jida ji. Khipākha khamashung khangarong maleimana kho, chi ithum mayāphalungra. Raimi i lecture sāda khalei pa ila morei kaphunga mi kho. Romans 6 wui 23 li kahāng chi, moreiwui sāman kathina ji kho. Bible Varivarāwui standard chili measure sāhaosi kaja, ila nala ithum katonga hi kathi, meifa khavā hi ithum deserve kasāna, ithumwui sāman. Khangarikpa chi ojāna stick kashao chi samphangngaida samkaphangna. Aruihonna thingla mashaopaithura. Samphangngaida samkaphangna, samphangkhangaiva kathi kho, kha thāda Varivarāwui lemmet, awui lukhamashan china ithumli huikhamina. Wungpa khunaoli Varivarāna huikhami, it's by grace. Chili haokaphok kho, by grace. Kala chiwui, awui lukhamashanwui manga eina, wungpa khunaowui mirin kharing kharak i matheima kho, kha ringrākahaiya 100 years hila, hiwui lungli mi kachungkhali Varivarāna huimida lei kho. Salvation samphangngasakda, moreiwui eina huimida, mirin ngacheingasakda khalei, aja rāshungda wungpa khunaowui mibingli Varivarāna mirin ngacheingasakda khalei, huikhami samphangngasakda khalei, salvation samphangngasakda khalei hi, it's only because of His grace. Varivarāwui lukhamashan manga eina nathumna samkaphang kho chivang eina, yes, celebrate sāngaiya. Yes, ithum Varivarāli ningkashi mingaiya kaji hi hāngkhangaina. 2 Corinthians wui chapter 12 wui verse 9 chili ina pāshoka. 2 Corinthians 12 wui 9 chili. Kha ana ili hānga, chida Paulna kahāng chang, iwui lukhamashan chi nawui vang shapa. Chida. Kaja khangazan tharan iwui pangshap chi kashung ngasaka. Paulna awui mirinli, awui kasak leihaoda Varivarāli khangakao tharan, Varivarāna ngahānkā khami chi, "My grace is sufficient for you. My grace is sufficient for you." Iwui ngasotnao akha lei. A hi assistant commandant akhali vālei china khara hi. Assistant commandant, yur jat khangateina. Laga promotion la kālaga kahak haina, commandant changva makārang sā chithei. Ripālāk eina shipai akhavābingwui ringphāya kapai maningmada chi. Ashi hi Lamphel lila CRPF chili pamsālaga, shipai akhavābing zangkha nathum theira. Shipaibingna, raobingna ot sāmida khalei chi. Ringphāna da kapam escort li mi thāda. Zatda mahāngmi khavai mi ngatei, mavātla khami mirin chi. Covid atam chili second wave hili akhara commandant pa hi thihaoda. Lumashanna kaji chang phaninglaga, nao nganuifa, kateonao kathum khamati khala leida lei. Preiva leida lei. Ya, phone sālala kathāda sāsi khala chang. Khi hāng, khi tuina comfort sāsi khala chang. Ringphālāk eina shipai kahakkawui preiva sālaga ringkasā chi, thodo rameinao sākahai, kathā sāni khala chang da phaninglaga ina awui WhatsApp yang kajiva, "Your grace is sufficient for me." Yes, ina, shanao hiva hi Vareli katheilākra mo. Varivarā nawui grace ili shapa da ana awui status li kapi jida. Whatever situation, Varivarāwui lukhamashan samphang kahaiya mibing chiya, "Your grace is sufficient for me," kaji chi hāngshapra kho. Varivarāna mavātngasakna, whatever. Chuida kazatbingla, ringkaphā atamlila Varivarāwui lukhamashan china, He will humble you. Varivarāwui lukhamashan samphang kahai mipa chiya, akhavā sālala malāngsomara kho jida. Khiwuivang khala jiakha Varivarāwui grace china ali tamhaokida, kachuipa chinala humble sāi. Varivarāwui grace samphang kahai mipa chiva, ana khanemli, ringkashi kachot, krush phunglala, "Varivarā, your grace is sufficient for me," da hāngshapra kho. Atam kachida, Varivarāwui grace samphang kahaibing hi china. Whatever, grace. Pungpa khunaolila Varivarāwui lukhamashan hi samphanga kaji i hāngngai. Nashiwui history chi nganālaga, mavātngasakmana. Nashili Varivarāna somi. Nashina deserve kasā maningmana kho. Varivarāwui lukhamashan manga einana. Israelnaobingna lamhāngli 40 years luila mavā kazatna. Varivarāwui lukhamashan manga eina mavātngasakma kho. Ithumva Covid wui atam chili zingkum khani ot makasā chi kayākha mi shimkhur kayākhana leiman zanghao. Zingkum khani ot makasā china mi kayākhawui mirin sāshimānhao khala china, kha Israelnaobing 40 years lui mavā ot masāla zatda, Varivarāwui lukhamashan china athumli nganaomi kho. Kala Canaan ngalei vākazang atam chili Joshuawui lairik chi pānu. Canaan vākazang eina manna chi mamithu jida. Kha thālala makhum kho. Manna mamisālala Varivarāna athumli ngachonmi, athumwui Varivarāwui lukhamashan manga eina mavātmana. In fact, they thrive kajina. Shānghaowa, mataisanghaowa. Da chi khina Israelnaobingna themmei kahai vangla maning kho, thāda Varivarāwui lukhamashan manga einana. Thākhameina aja Pungpa khunaowui mibing, ithum Varivarāli ningshingayi phalungra. Ningkashi miphalungra, ningshi ngayi, nashili somihai katonga mavāt khangasak hi Varivarāwui lukhamashan manga eina kho, Varivarāwui grace manga eina nashili mavāt khangasak kho. Ina pastor li ngahānhaira, church hi vātla, mavātmana chara kho. Yes, it is by the grace of God. Varivarāli ithum ningkashi mingayi. Next point li, 2 Corinthians wui chapter 8 wui verse 9 li ina pāshoka. 2 Corinthians chapter 8 wui verse 9 li, Proho Jishu Khristawui lukhamashan nathumna thei kaja, ana shānglāklala nathumwui vang eina chāmhaowa. Awui kachām chieina nathum shāngkhavaina. Varivarāwui naomayara, Varivarā mashāng, khavāt makhalei, tekhamatei Varivarā kashāng ava china iwui vang, nawui vang, huimikhavai vang, kachām manao, carpenter akhawui shimkhurli, carpenter akhawui nao sāda rāpharā kho. Hi awui lukhamashan manga eina kho. Hi ina deserve kasā maning kho. Kha Bible verse na kahāng thāda, awui kachām chiwui manga eina nawui darkar katonga chi samphangngasak kho. He supplies all your needs by His grace. Arui na khi difficulties na samphangli khala? Nawui mirinli seihā sālaga ngahānkakā hi nathum experience sāserda leira da khuiya. Ila pastor wui nao sāda chang, Varivarāli seihā sālaga Varivarāna ngalāngda ngahānkā khami samphang kajin, chiwui ringkaphā hāngkhavai maning kho. Ipreivana YouTube li yangda leira, angthor iwui lecture chi ana, nawui khararchan chungnāda zangai da hāngda chi, ma iwui chi kachungnā phalunghai thāli. Kathāda hānghainaoda, Varivarāwui lukhamashan, Varivarāna sāmikahai chi. Aruila iwui khararchanla kahāng leokane. Varivarāna mavāt khangasak. Ithum pastor bing, mission worker bing, ithum hand to mouth. Tolop china thāda budget chili kharing extra maleilui china. Ajakum khararchanna. Teokha extra kashokhaoda shimkhurli kasak leihaoda naowui admission atam hili. To admission atam rākahaida chi. Pheisā maleithu jida. Seihā sālaga Varivarā milu. Naobinglila, seihā sāro nathum admission wui vang. Nao khani chira admission wui pheisā miro da poda. Kashan kasāla thā kaji chang. Chiwui hapta chili Chandel li program akha tālaga, ina maphaning kasā, thāda ningkashi sangmi jiko, ya, ningyāng ungnaira nei da, kachungkha sangmida, thāda admission chi chapchāda sākhui jida, ipreiva unglaga, ya, kachapla chapngai chang. Small things, Varivarāna mikahai. Iwui ojā akhawui khararchanla hāngkane, anala mind masāranu. Amingla thāda hānglāk haokane, Varivarāwui grace wui khararchanna, ali namthāvala maningmana, ishi pastor wui avā katona, Reverend Samuel Tuithung. Ajakum Siliguri li ini samphangai. Ana Varivarāna ali matakhak eina sāmihai khararchan kachungkha hāngchithei. A hi Nepal li missionary sāzatda khalei. Amingliva STNBA wui missionary. Ko ishi tolopla mami kaji. MBC wui missionary da Nepal li zatda khalei. Tolopla mamima. Ana kathāda ringlalaga church bingna Nepal wui missionary khanganaobing chi ana monitor sākhami. Ina group na vākha ningkashi, ei, ojā na ningshina da teomeikha. Hidala tolop mangavā chi ningkashi eina kharing. Kha awui expert akha lei china, ava Gypsy wui doctorate na. Gypsy, a mina hāngda, ana kahāng, mibingna kahāng. Awui mangāli Gypsy akha rākānhaiakha akhon chi nganālaga, oh, Gypsy chili chiwui part chi shoida lei da hāngshap jida. Nashāvā do chi chang, anala chida lei da, mashung china. Ava Gypsy hi sipaiwui eina auction khuilaga, ana semkhuilaga yor china. Khare kum, awui gari hi Assam li thao china. Assam shongfa mathao kida, speed kathao haidalei. Kazing kharor atam sāda, tara khalei sāda, awui ningliva sāda, teokha, pedal kateokha dare, rada, tara thao kava, akhur zangsai china. Karongda vang ta kharor gari mathaopaira. Tow truck eina makhunung jida. Mechanics pa sina kahāng chi kayā sā lakh 2 chi ka, kayākhala zangra chi ka. Katangna, apreivali le mahāngthui chidana. Ai, vasti le hāngsi jiva khi pipailuirakhala da chang. Ashu shimtung kala ana chaplaga, Varivarā ili Gypsy wui customer milu da ana seihā sāi jida. Ngalāngda shimvak eina, nawui Gypsy chi akha ishili kha khuirāmira jo da chang. Ana darkar kasā amount chapchāda Gypsy khani chi mina order sālaga, sipaiwui eina khuilaga, semkhuilaga, yorkhuilaga, sākhuiya da ana, Varivarāwui lukhamashan hi thāda darkar khami kaji chang, ithumva chi experience sāra kha. Nathumla sāda leira wo. Philippians 4 verse 19 chili, kala Khrista Jishuwui mangā eina iwui Varena nathumwui darkar kasā saikora chi ngarumsangmiranu. Nawui darkar kasā kateonaolapai, seihā sālaga, khararchan missionary bing khararchan chungkha leidei. Sādam pāngkā khavai makhalei. Seihā sāsei da seihā sālaga amen chieina mina khuirākhami. Ina Philippines wui shanao akhawui, awui testimony chi pākakhui iwui ningli rāzang chi, rameinaona. Philippines kathā hiliva, preinaomang, rameinao kachungkha lei wo. Pāngkhai kathā kathā lo kathā athumwui church liva thāda mayāzanna. Rameinao, naomayara animang khalei hi, pheisā kasak atamli ana upai maleimada seihā sāi jida. A hi waitress kasāna da. Seihā sālaga khavāt tharan, waitress hotel li rāphā kazā thang chi mikahaiakha mashitsanglāk kaji mibingnala tips milaga, awui darkar chi ngarinna kaji khararchan chikathā, khararchan kachungkha leidei. Pungpālila leilākda leira, ina makatheina. Leilākda leira. Saikora hi Varivarāwui lukhamashan mangā eina ithum samkaphangna. Varivarā Proho Jishu Khristawui lukhamashan mangā eina nawui darkar katonga chi mira jihaira kho. Yes, let's give thanks to God. Zingkum shākha Pungpā khunaowui darkar, CYS, BYS wui darkar, church wui darkar, shimkhurwui darkar, family wui darkar. Varivarāna mavātlākra khami hi Varivarāwui lukhamashan mangā einana. Varivarāna ningkashi misei kajina. Next point li ina hāngngai, Lamentations chapter 3, verse 22 li thāda kapihaida lei. Prohowui, excuse me. Prohowui makhangachei leikashiwui vang eina ithum makashimānna, makathina, awui lukhamashan katang mavaimana. Lamentation na, Varivarāwui lukhamashan mangā eina ithum hi kharing kho jida. Ithum hi kharing ya awui lukhamashan mangā eina kho, maningsi ja thikapai kho. Rai rākatāli ithum thikapai kho, Babylonian wui rai katā chili ithum katonga thikapai kho, shimānkapai kho. Ithumva kathila deserve kasā kho, Israelnaobing, Varivarāli malaihailaga, meomali phuphayālaga, ringkahai kho, ithumva kathi, thāda thingayikahai kho, jina kha, Varivarāwui lukhamashan mangā eina ithum hi makashimānna. Varivarāna mirin protect sākhamina. Iwui mirinli, iwui mirin khararchan hāngluikana. Kathiwui eina kankhami kathum ina hāngngai kajina. Iva electric post wui eina tātunghaida. Mikumo hi chang, thilu jiakha thāda mangmakhai chānda ve, Nagaramli. Electric kakot chi kathāda kahāthing kathi eina sālaga light khali atamwui khararchanna, ara prepaid rāda chi masāpaithura chang. Electric eina thāda nathum phaningunglei Imphalli kapamve. Electric wire chili bamboo eina thāda hotkhuilaga, kaikhava bottle la masilaga weight mikhavai da kakotna wo. Chithang chi ila chithāda rā theiwolaga chithang chi ili khi ning rāzanghaiakhala electric post vākāhaida chi. Electric post kālu shirei titsangra da chang. Masingkhui chi chāna. Hi aruila dak leidalei wui hi meichuida chang. Nam zatkahai left thumb va hi. Khanganuk chili chang, second kayākha nuklamda, oh, aja i thilāk haora li da. Post wui eina tākatung chi i matheithu jing thāda. Thikapai de, electric post li kang. Varivarana ringkhangasakna. Ana mi hiva hili teokha shichin fura chi vang eina ringkhangasak treire. Maningsi chi electric post kālaga kharing hi imang treire da khui. Kakhane eina, aruila phaningungkha, da khangachee akha, madam Machantheina theira, STNB li first, kaina rolaga, landslide akha shi sāda, nungshit haibiwui chili, shorok thāda khalei, thāda katong hi ngkhun tākahaina, shongfa hi ngkhun khuikahaina, chi East Vaklak chi shokthāida ve, da shongfa atungwui eina min katā pa maningla, chi ngkhun thuikahaina. Madam Machanthei ithum chi, da gari khamhailaga apheina, ya kara ko. Kavā, shongfa chi emergency eina thāda mai chi shongfa semkalaga, A shape eina shongfa sem china chang. Iram, ipreiva ini iram ungra da, itham ungra da. STNB wui eina iram khung hi Imphal tākhava, thāda chi pung mati phangā kuihaowa chi. Nungshit haibiva unghaiakha pung akha makhaili ungzangki chi. Rā chi makuingaimada, nei thāda try sāhaosa, ini car katinao china. Nungshit haibiva ara temporary thāda kakā A shape eina shongfa kasem, Shaktiman wui shongfa chili car kateonao chili thao kakā da. Laga ngalei kahung china black top la ngalung sangla maning. Uphul chi inch khanili langtreira. Put, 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 put. Thao kakān soi, thāda, ai, thā, put, put. Khanuk tru, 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 thāhan kathāda. Chiwui nukshit haibi chi ojā madam Chānjamna phaningungra. Chili taosi chi ipreiwui ni samphangluiki kaji maningshina. Akhara masamphangki kaji chang. Aruila phaningung kathāda iri. Da tu chongpa chi sāchida. Mathi ko chi chang. Aya, thikapai da, rarana. Kakathuma achonthang November chang chili, Lilongwui eina curfew atamli pung matili curfew leihaora da iwui driver ini. Kathakta Thoubal vāka shongfa ramthai wo. Laga highway sāda very tight highway na chi. Inila chiva Chandelwui eina kathakta shang chiyo. Lilong chili pangan pa chi kathā chilo wo. Iniwui right side chili partition akha lei china. Chili thāda pat sāthao kakāna. Waila ringa haina chi thāda aring atāngna kathāna driver pana. Thāda wrong side chili thāda thao kalak chida. Khangachāva shongfa, busy shongfana Thoubalwui shongfa hi. Chi second akha khani chi inina thao kakā chi gari marāsā chida. Highway wui chi, highway shongfa mathāda Thoubal khavābingna theira. 80, 120, 110 eina thao khungrokwui. Highway na wo. Second khani kathum chili gari kharāsā. Aruila phaninga ngachee china ipreiva mahāng chida, ngacheenaora da chang. Iwui driver li tui mashokthu chinda. Varivarana kankhami hi. Iwui khararchan mang hāli tanghaowa iwui khararchanna. Ina hāngkhangai vava. Varivarana huikhamina wo, Varivarana kankhamina kaji hāngngaina. Bible li, Josephli Varivarana kathāda kanmi chungsa. Amei ngarāna yorchailala ringsak. Khangateiwui, Davidli kathāda kanmi. Awungana sāthatkhavai phāzatla, Elishali kathāda kanmi. Elishawui kankhami khararchan leikashi akha zangda chi. Syriawui shipaibingna awui town chi kuinamhaowa jida ali sāthatkhavai. Awui helper pa raopa china khangachee kuphaowa jida, kathirhaowa jida. Elishana leishiri, Eli matheimilākla pam. Master, yangkashibingna kuinamhaira. Elishana Varivarali, ali mik rak ngasaklu, Varivarana rak chinu, awui helper pa china yangcha, kazingraobingna chungmeida leisālui jida. Iniwuili more for us than against us. Chikhavai khi leikhala. Varivarana Bible characters bingli mayonmikahai, kanmikahai, saikora hi Varivarawui lukhamashan mangaina. Pungva khunaolila aja hāngroksa jiakha nathumlila Varivarana kanmikahaiwui khararchan chungkha leira. Hi Varivarawui lukhamashan mangaina ithumli kankhami kho. Na khalattana sākhui maningma kho, kakazā raikhami kachungkha experience sāda leira kho. Ning kazāt, depression kazāt, Varivarana raikhami kachungkha leida leira kho. Saikora hi Varivarawui lukhamashan mangaina kho. Next point sāda ina Hebrews 13 wui verse 8 and 9 wui khararchan chi ina pāshoka. Hebrews 8 and 9 chili. Jishu Khrista ayāla ajala kala katang mavaila chichinga. Ngateihāhāng kahai tamkachithei china nathumli manguingasaklu. Doctrine khangatei, wrong teaching, false teaching china nathumli manguingasakhaialu. Varewui lukhamashan eina ithumwui manglā pangkhangasak phālāka. Khi mamei, doctrines khangatei teaching, wrong teachings rāsālala, Varivarawui lukhamashanna ithumli panglāk eina, ngatarlāk eina nganingkhangasak hi Varivarawui lukhamashan kho. Maningsi chi hishong masi phanka hishong pai, hishong phanda ithum shitkasangla phāmandala leisāra kho. Kha Varivarawui lukhamashan mangaina ithumwui faith hi strong sākhangasakna. Mangacheilākla, stable sālāk eina Varivarana haikhami zingkum shākha kahaira. Pungva khunao shitkasang mashimānla leidalei. Varivarawui lukhamashan mangaina. Scholars kaikhana hāng kho, arui ithum hi post-Christian era, post-Christianity era, Christian wui era makānhaira jida ra. Kathāda corruption chilala mavareshibing eina ngaraichāhaira. Vareshina da church kakābing, research akhali athumbing eina, ithumbing eina, church kakābing, vareshibing, ithumbing eina, church makakābing, athumbing eina corruption wui pongli compare sāsi jiakha ithumna kayākha mathāmeira khala? Ina mahāngla nathum theira. Yaron ngalābing, immorality, suikhangri otsakli, Vareshinaobingna mavareshibingli ithumna kayākha mathāmeikhala? Ina hāng viral zatluihaona kha hi. Online leida. Shirui festival kathā, ishi Nagawui, Luingaini kathāwui festival hili Meiteinaobingna sāngai sākei da kharā dei. Pongli Meiteiwui Kangla festival liva mangzālaga suikhangaruiya mashokna yo ithumva. Kha ithumwuili Hornbill lapai, Luingaini lapai, Shirui lapai, ithumva suikhangaruiwui khararchan kachungkha zangdei. Ta Vareshina kaji eina ithumna kayākha mathāmeihaokhala khamang kazāli. Iwui cousin akha, zingkum khani kathumwui mangāli, shongfali samphang jina, ini pharmacy akhali samphang jina. Nganamshiru dan zatsā jina. Ina ikto na cham khamang chi ngasāmhaolu da hāngchina. Shamei, ngasāmhaolu kajina mahāngpaimana, jida. Kho control sālu. Chāng akha eina manglu kajina hāngpai. Ili tammilu jida. Cham mangser kajina ya. Mangser kajina, kha chi chāngnaida mangki kajina da iri ana tammilu jida. Chamwui related na thihaira da. Ngalāla makhuira thikahai. Mei kachi kashai khamang kathā hi, pungpa khonao yaron ngalābing, tanghaolu, shanaobingla mei kachi kashai chungkha Meitei tampakli leihaira. Khaini talap, tanghaolu, ina khararchan akha hāngga. Nathum matheisāmara khanuithotbing, khararnaobing katheini kha, kho pungpawui context matheithura, ishāvā hi pastor sāsai dang tholen hānghaira. I nganuilaga Christmas wui budget li mei kachi khalowui budget la zangdei. Christmas budget semkha, aruihon naoshinaobing ina hāngkha, avai chi, kathāda tithes wui, Varivarali tithes khami paisa china mei kachi lorakhala da athumna hāng. Yo nathum khi theirakhala da ina. Ishāvā pastor sitting pamkha, tung deacon bingra mei kachi seirakha. Ina phaningunga ishāvāna pastor sākasā pam akha, ashiwui pastor quarter hi chikhaina hamawa. Kachar mathādala tithe la masā kaji. Akhurla wutlaga zang. Chi mei kachi seira akhurli thā chihoda haina deacon bing china. Akhamang ngathor iwui gang bing ithumna. Akhur. Ase sinai. Kha kasāngbing chi pocket li sang. Dana. Oi, church wui eina sāngasāda. Ina ishāvāra mei kachi seisang jina. Revival atamli, 70s wui i nganuilaga revival kharāli, ana chair sākasā chili, revival kharāli, emotional sālaga athum hi spiritual realm li, kazingramli khavāda sāiwo, athum kazatni jiya, naoda khararchan hāngkachitheina. Kazingramli khavā hili, kazingraobingna athumli khutlai chishini chi, khararnaobinga, pastor bing chiwui khararchan ithum theilera, ithum nganuina theithura. Chili khavā chi, kazingramli khavā chili, athum khararnaobing, deacon bing, pastor bing, mei kachi kashaibing chiya, shimlung mazangkhangasak lei jida. Athumbingli kayāngli ngaraingasakki ji. Kha thuipom ngalānaobing, shanaobing, mei kachi khaini makashaibingliva, kazingram alung chili hozanghaowa jida. Kha rai athumwui manglāwui raikhai chi sāri chi shimlungli mi. Ishāvā ngarāngasonaobing, deacon bing, mei kachi kashaibingli kayāngli ngaraingasaklaga khuishokmi jida. Chieina ishāvā, avach! Hinao hi vang eina, ina mavākhavai kazingramli leida leira kha. To chi thāda ala ngalāngna mei kachi pongli born again sāngahaida. Hei, ithumla nishāwui ot hi masingsa. Ikatopana kahāng thāda, aruihonna shaisāra majilu, hi post Christianity era wui kharāna. Ithum ngasāmsa. Phasāli sākazing kachungkha Bible lila ina chi mahāngluilala phasāli sāzada lei. Bible na mamayāmana, Varivarana mamayāma ko. Iwui ngasotnao akhana kahāng, Tangkhul ngaleili, town li, amingla mahāngluike. Viral sādai kha ngacheenā chi zang. Camp kasā chili, counseling kharāli, shanao thuipop. Shanaoli leishida rai jida, shanao eina shanao leishida lei ji ko ji. Kathā chieina khala, kathāda homosexuality Tangkhul ngaleili rāhaokhala. Experiment kasāna ji jida. Cinema li yangkha shepshibing, mayangbing, Korea bing, mayarnao eina mayarnao leikashi, shanao eina shanao leikashi zangda, experiment sākida, shanao eina shanao leishi kajida. Hiya mangachinamla, mathuinamnamla zang. Hei, ngasharsa. Ithum tharda mashungda ringki kaji ko. Ningshi pungpa khunaoli chikathā maleisāmara. Chikathā makhalei chi, Varivarawui lukhamashan manga einana. Khaleila maleiaranu. Kasui kharā tharan, Temptation kharā tharan, makaphā ot sākhavai kharā tharan, nganingkashap hi Varivarāwui lukhamashan china nali pangshap miki kajina. Kasui kharā tharanli Varivarāwui lukhamashanna mangachonmikha na khalatta mayuirarmara. Imphalwui Tangkhul area akhali ashi teenagers camp khavāli counselling mi thuipop naoshinao akhali immorality wui pongli ini khararchan sāchina ana, "Uch, uncle se, ithum khanuithotna hormone kapang atam hili, kathāda nana, da, third ringlo jira khala sa, hiyo, marar marar se," hina sāna, ivāli thāda, manur ka, na kathāda rar khala se, sa. Ma, Varivarāwui lukhamashan ngachonkhami mazangsi jiakha ina khi rarura. Varivarāwui lukhamashan manga eina ithumli hithā hi Varivarāna ngachonkhamina. Hey yaron ngalābing, tharda ringda kathar shakzat church li khuiki kaji kho. Chang, chi Varivarāwui lukhamashan manga eina samphangki kaji kho, Varivarāli seihā sāsa. Immorality wui pong hili ina teomeikha khararchan akha khani hāngngai kho. Lifeway Research da shepshi America wui research group na ashiwui analyze wui athishurda Southern Baptist Convention kajina. America wui Southern, ithum MBC kathā, William Pettigrew li kachihowui Baptist pa hiya Northern Baptist pana kha Southern pa hina kachangkhatta strict sākhameina. Southern Baptist Convention America hili 2022 li church, more than 1,200 churches close down sāhaowa jida. Zingkum akhali church 1200 lāngda shunghaowa jida trend chi. Thākha chiyo, calculate sāsi jiakha kayākha leidalei. Thang kachida church khani kathā kathum kathāwui chang hi close kasāda convention akhali. Ashiwui research wui athishurda, ashina 34 denominations li collect sāi. Baptist la zangai, Presbyterian, katonga Catholic, Anglican, zangsāla 34 denomination wui eina khuilaga research kasāli COVID 2020 liva COVID rāhaokida church katonga close sākahaina. Ara chu, chiwui einava normal matāthu jina. Thākha chiwui mangā chang chili, when it was normal, 2019 wui census kasā chili, America li 24 denomination wui data hili church kathar kasho, evangelist, missionary bingna pao hāshoklaga church kathar lingkakā, fellowship kathar lingkakā hi more than 3,000, a little more than 3,000 churches and fellowships lingkahai jida. Hallelujah, praise the Lord, good news na. Kha kayākha close sāhaokhala jiakha more than 4,500. Church kathar establish kasāliva kashungpa hina 1500 lāngda matai jida. Ashiwui analysis li lastly ina pālaga, in the next 20 to 30 years, many churches, thousands of churches in America will be closed. Ajakum, iwui ngasotnao, mayangnao akha, Bangalore wui eina unglaga khararchan sāli ana hāngda. America li shepshi pashiwui church akha hi. Athumva church akha, ithumva church sāi jiakha building mang kasāna. Athumva gym kho. Athumva church sāi katonga planning kasāna. Sketch drawing yeklaga church mang masāmara. Church sāhaiakhava, cafeteria la zangra, Sunday school classroom zangra, training zangra, music studio zangra, facilities training hall katonga chi drawing yeklaga athumva complete set eina kasāna. Complete set akha hi Burma wui refugee bingli lupā akha eina yorhaowa jida. $1. Khiwuivang khala jiakha shepshiwui church pa chiya kāmikhavai maleithu ji. Refugee bing kachungkha kāhaokida Burma wui mina puihaoda Burmese bingli lairik kapikhavai token sāda $1, lupā 100 makakā eina facilities, crore crore facilities yor. Chiwui khalatpava, chi ashiwui church thikahaina. Reverend Boipuwui khararchan akha ina hāngkahai. Reverend Boipu Sarto da ana Central Church wui director sāda leilakha, Finland wui eina Europe wui mi akha khararnao akha MBC li rāi jida. Mission partner sāsa da rālaga khararchan, mission secretary wui quarter li khararchan sālaga ngayāshong, ana awui hotel li thanvāhaokida kayāng shok china MBC Central Church wui kayāng chi zat china awopana Reverend Boipuli, as, nashiwui church la hake, mi kayākha kathā kākhala da. Sunday ngathorli mi kayākha kākhala da ngahān china, Boipuna about 1000 awo kasārva chi nganingi jidalei. Mashitsang chi hāngyon kahai leira da. Kathāi, 1000. Yes, sir, 1000 kathā kai. Are you sure? Yes, sir. Awopa chi nganinglaga chara tai jidalei. Varivarali masotmi jidalei. Arui atam hilila mi 1000 kakā church leifala. ETC li Bible tamda leilaga khiwui program hamthemna wo European awo kasār akhana rālaga ana kahāng i mamalai jina wo. Nathum Asia wui eina, Africa wui eina, Europe li missionary kharālu da hāngdalei. Atam akhali ithumna rāsai, arui ithum mission field onhaira. Nathum Asia wui eina, Africa wui eina mission kharālu da hāngdalei. Adang ashiwui census li Europe wui ina hānghaoga. Zingkum akhali Europe country kachungkhawui lung hili church kathar lingkakā hi, it's only about 1000 churches in 1 year jidalei. Close kasāpava more than 4000. More than 4000 churches are being closed in 1 year. Hi reality na. Chikathā Pungpa Khunao Church hili zingkum shākha Varivarana shitkasang mashimānla mataisanglaga ringkhangasak hi, hi Varivarawui lukhamashan ko. Let us thank God. Thank sāmang maningla mangā shongla Varivara mashimānla mathila pingpangmeida ithumli ngachonmilu da ithum seihā sālaga ringvāki kajina. Nextly, kachunghaira kathāla matuifura. Nextly na verse khani pāshokga, 1 Corinthians wui 15, verse 9 and 10 chili. Kaja pao kazatbingwui ngachaili i teomeikapa, Paulna kahāngdalei. Apostles bingwui ngachaili ina teomeikapa, Varewui church li yankashaiwui vang ili pao kazatta dala mahoranmana. Kha Varewui lukhamashanna ili hokhuida hithāda khaleina. Ana hokakhui chi arema maningmana. Laa kashong phaningakha, pao kazatabingwui ngachaili ina pangmeithuida ot sāi. Chi ina kasā maningmana, kha Varewui lukhamashanna sākhangasakna. Paulna kahāng, apostles bingwui ngachaili history yangakha iwui eina zakshimeithuiya jida, iva church lila, Jishuli shitkasangbinglila sākathatli, sākashimānli kazanga mina. Iva apostle da mahoranmana, kha awui lukhamashan manga eina ili hokakhuina. Varivarawui lukhamashan manga eina Paulli horngasaka. Aja ina nashiwui batch li theme ina pākhuidalei. You are the light of the world. Pungpa Khunao yaron ngalābing, mibing, you are the light of the world. Nathumli horngasakda khalei hi Varivarawui lukhamashan manga eina ko. Nathumna phaida, champhaida, themhaida, shānghaida, ishi hi kahor kasāna da sai. Maningma ko, Varivarawui lukhamashan manga eina nathumli the light of the world sākhangasak ko. Paulna kahāng thāda, it's by grace, by God's grace. Iwui khararchan akha ungzangluikana. Aja ina nathumwui mangāli centenary wui speaker kasā hi iwui matik maninglākmana ve. It's only by God's grace. I kathāna kathāda Pungpawui centenary li matuilākra khala sai. Pungpanaowui pheihop sāmathākida matik makachā ina kathāda speaker sākida. It's only by God's grace. Hili langso khavai i malangsolākma ko. But I am humbled. Varivarawui lukhamashan manga chiwui vang ningshi. Nathumlila zingkum shākha Varivarawui vang kahor sāda ringsak kahai hi, hiwui area, hiwui churches bingwui ngachailila kahor sāda. Pastor na hāngda nashiva church kachungkhawui mother church na da hāng ko. It is by God's grace. Langsoipaishina. Varivarawui lukhamashan manga eina nashili mother church sākhangasak ko, ava sākhangasak ko, kahor chi nashili sākhangasak ko. Kachungkhala nashina ngachonda leira. Church teokha teokhameibingli adang khido poster gaka church chiko katharā khala da church building bing yeksanglaga leida lei ko. Chiwui ngachaili nashi hi khamanli zangda lei ko, ina yangakha. Malangsohailu. Teokha teokhameibing chili khangachon kaji hila, ngachon kashapwui pangshap chila Varivarana mira ko, mida leira da khui. Varivarāwui saikora hi Varivarāwui lukhamashan mangaina. Let's praise God. Point hi kachunghaira kha hi pa ina khanaowa point sāda ina hi pāshok. 2 Timothy chapter 2 verses 1 kala 3 li. Timothy li awui spiritual father Paul na hithāda kapiya. Inaomayara, Timothy li kahāng ko, inaomayara, Khrista Jishuli zangda samkaphang lukhamashan chiwui alungli kapinga ngasālu. Lukhamashan manga eina be strong. Ili ngayurda Khrista Jishuwui kaphā raimi akha sāda kachot kachāng phunglu. Lukhamashan manga eina Varivarāna ngachonmihaoda kapinga kaphā Khristawui raimi sāda okthuilu. Pangshap leilu. Bible wui khararchanli, Joshua li, Gideon li, David li, Varivarāna pangshap mida. Thāda chi athumna phāmataikahai vang maning ko, kha thāda Varivarāwui lukhamashan manga eina athumli ngachonmi. And they were strong warriors. Aja pungva manga shong leida lei, iva mangali interest leilāk. Thuikahaibingli Vareli ningshira, kha past glory mangli ithum maokthuipaimana ko. Manga khavā hili Varivarāli pangshap poksa. Varivarāwui lukhamashanna pangshap mamiakhava, ithum khikha masārarmara ko. Israelnaobing, ana kapangkhui kahaiya, iwui mibing da hokaho mibing chila, Joshuawui khararchan chili yanglu. Joshua thikahai thili, ara azābing, thot kathar kharābingna Varivarāli malaikahai tharan, Syriawui, khiwui, Babylonwui rao sālui ko, shimānkapai ko. Israelnaola shimānka, pungvānaola shimānpai ko, Varivarāwui lukhamashanwui lungli maokthuikha. If you don't live within the grace of God, shimānkapai ko. Pinglāk eina Varivarā vang raimi akha sāda ringra. Varivarāwui lukhamashanwui lung chili ali hamsanglaga ringki kajina. 100 years, pungvā nashili Varivarāwui lukhamashanwui lungli okthuihaira ko. You have grown in God's grace for 100 years. Varivarāli ningshimi phalungra. Kangthor eina kahāng, ara manga shongli yangvāsa, naramwui condition i matheimana ko. Thuikahai atamliva kachungkha lei ko. Iva Nagaramli, Dulaland li rarkahao kida, amei Pemlong thei, Ashava Long, MBC li, athumna history khalei. MBC building kasā chi, pungvānaona sākhami ko, pungvā khunaowui mina sākhami ko. Hi sorda kahāng maning ko, Ojā Rishang shimkhurli da lei. Aruihon kathāli, manga shong kathāda lei, kaji hi iya nathumli phaningkhuingasai. Kha haokaphokpava, athang first point na hānghaira ko, salvation. Varivarāli huikhamiya Varivarāna Jishu Khristali da khuisanglaga, awui nao sāda, born again sālaga, huikhami chi samphanglaga, zatkaphok china haokaphok ko. Hi Varivarāwui lukhamashan manga eina samphangki kajina. Shimkhur katonga avāvawui eina haophoklaga, naongarābing, ara azābing, i ningyāngnai naoshinaobing chi. Naoshinaobing theikha, there is hope. America wui church close sālala ithumwui naongarābing arabing leida lei. Church close masāmara. Nao katongkhali Varivarāwui huikhamiyana da ithum khuisangkhavai hiwui mission pa hi sālāksa. Lamkangwui ngalei Chandelli Russia wui shanao akha leida lei, Lera da chang. Aramli camp kasāli shanao pa hi samkaphangna. A hi linguist, a linguist na, Lamkangwui tui hi ana ngachonmida lei. Christian na. Youth camp kathāli ana pheisā ayarwui eina phaonao shanaowui camp wui vang ana pheisā lakh lakh raise sāmilaga Lamkangli ana ngachonda lei. Ana kapam church building sāda lei de. Pastor na, Madam Lera, da khangachonlu chieina, ana manui jide. Iwui Russia li, Europe li, nawui mirinli matheiluiki kaji church, cathedral, tekhamatei. Khi Saint Petersburg khi mamei khala chi Russia serde. Tekhamatei building kachungkha acho eina leida lei. Khikha masāvaimana. Chikathā chili iya mamimara da. Pastor na cement bag amaphao leibidalei si nupise da chang. Kha iva kharinga church li ngachonra da ana youth bingli naoshinaobingli ngachonna. Future hili ithum yangsa. Church wui kathānabing, yaron ngalāwui manglārin hili yangsa. Yes, ara globalized atam sāhaokida katonga ramli pamkhavai maning ko. Kazat phalungra. Kazat chi church akha sāda zatkhavai ithum romsangmi. Wherever they go. Russia li vālala, America li vālala, Delhi li, Mumbai li pam, Imphal li, Ukhrul li pamlala, Vareshi sālaga zatkhavaiwui hi ithum ngarānmisa. Hipa hina khamataiya kho, wherever they go, Vareshi faith mashimānla, kasuili matāzangla, Christian principle chi phunglaga zatkhavai, ithum mangāshongwui pa hi, ithum church li hi yangsangsangngai kajipa hi hāngkahaina. Ningshilāk haira khanaowali, ili kathā program li ngarumkhangasakwui vang, Varena Bungpa khunaoli chungmeikharda somiranu. Aruimang thuikahai atammangli, Varena sokhami, thotchanmangpa maningla, future lila chungmeikharda, Varena nashili somiranu chi hānglaga hili kuphaoga. Ningshilāk haira. Amen. Ina hiwui eina yangkatā tharan, ishi ojāna matuida khalei tharan, kaikha chi akui hithāda khanukda khaleina. Chieina ina shānkhuiya, imang sokhami samkaphang maningla hili rāzangkahai, nathum katongkhala sokhami samphanglākda leiya kaji chi ina shānkhuiya. Kachungkha ningshiya, Reverend Raimi Rimaili, nana aman kasaka tui eina ithumli katommi kahaiwui vang. Kala ithumna shākhuilaga sokhami samphanglākda leiya, nawui tungli Varivarāwui makhavāt sokhami tāshungmiranu, kala nawui shimkhurlila atam kachida Varivarāna nganaomichingranu, kala nawui ministry la mangā khavā ngasāranu da hāngngaiya. Kala ithumna hili rāzangkahai ithum saikorana chonthang 60 wui ngazinwui eina ithumna ngazin kala ngathor service kālaga ithumna nganākhuikahai saikora chi aremma mangasāhaisa. Ithumna hiwui eina shokhai sālala atam kachida ning wuklungli hailaga khangachei khuirākhavai sāsa. Iramnaobing, ajawui eina ithum hi khangachei, khakha khangachei khuirākhavai sālāksa da hāngngaiya. Machothaira khalei. Aja khanaowa sāhaida ithumna atamla kateokha khuihaora, sālala khāngmilu kaji hi ithum vak eina request rāda leiya. Aruiva ithum hi presentation atam khuirāhaora. Presentation hi ishi Bungpao Khanao BYS chairman na rākhuimihaora, chiwui thili ningkashi tui hi Kuira Yarsing Keishing kala awui thichamli ishi local pastor na maron maronda rākhuimihaoranu. Ningkashi panglanwui vang atam kha khuili haoka. Yarui chotngarok haira. Eina katongkhana shimāng ningkasho. Saikorana pammilu. Date 16 to 19 hiwui alung hili ishina panglan sākahai hi kachikathāliva mavāshungda zangsāra. Kha thālala, ishi kathānabingna katonga hi phāmanatlaga, hina chāra da sāda khaleina, kaikhali mavāshung mungshungpa chiva, nathumna ithumli kahāngmilu. Chipa chi arui masāsālala akhamala ithumna sāpai tangda vāshungmikhavai sāra. Eina arui ithumna panglan hi khuikhavai sāhaora. Eina ithumwui khayāshi kapai yoyo kahomana pangsinpa chi khuimiranu. Rimeithuida ina hāngkahainava, ithum hi committee hi tharāda kathum leida leiya. Kathum khalei hili, ithum hina centenary vangda saklāk eina machutlaga, seihā sālaga, thuklāk eina seihā sālaga, ngashun ngayā mapila ot kasā kathāna. Hibing hina ningsanglāk eina kasāwui manga eina, aja nathum hili kakazip samphangna. Chivang ningshiya. Iwui kathānabingna ili katomlaga hithāda ot sārālaga, aja kapasangwui zimiksho atam hi rāshungkahaina. Chivang rilāk eina iwui kathānabinglila, iwui azing leida khalei kathānabingla ningshimida leiya. Chieina ina mathangthang athumwui aming chi pāshokmira, chieina ishiwui ojāna panglanpa chi atam chi, ana panglanpa chi sāmirana. Chieina rimeithuida iwui mahāngmara. Kakhaneli, Kachingmi Hungyo, Vice Chairman, ani vāshokmilu. Ishi kathānabing chi sāpai kha hi alunglāk zangmiser jo athangda paova miser kahai kasāna. Ana ishiwui Vice Chairman na. Kakhaneli Laksan Hungyo, hina secretary na. Kakathumali Ringreingam Hungyo, joint secretary. Ringreingam Hungyo. Marāp leimana. Ungzanda. Kaphangāli Ithum Keishing, finance secretary. Ithum Keishing, finance secretary, ala marāthura. Katharukali Phungmi Hungyo, accountant. Phungmi Hungyo, accountant. Kashineli Yarsin Keishing, treasurer. Kachishatli Thangmeiton Hungyo, external affair. Thangmeiton Hungyo, external affair. Kachikoli Wongrin Hungyo, external affair. Katharāli Sopoimi Keishing, external affair. 11li Ringkiyu Keishing, external affair. 12li Alpheus Keishing, finance secretary, aja issue centenary wui committee. 13li Lingmi Hungyo, accountant, centenary. Aja ishiwui centenary hi kathānnabing hina mapung phākhangasakna. Eina ashimang ashili amukap mi hol chom thalak eina. Ningshihaira ishi kathānnabingli, kakhaneli, ishiwui atam zangra kha thāla lumashanda yarui katongna kha khangmeolu jira. Ajawui meeting hiwui yaruiwo sāmida khaleibing, kala kapimida khaleibing, i tarākhava introduce masāmimara, atam mazangkhavai vang, eina rimeithuida Chikat Keishing, Chikat Keishing, Kuira Chikat Keishing, kha ivak shok ningming cha. Ojāna katong. Kakhaneli Kuilungla Susing Hungyo. Kakathumali Sopoimi Keishing, Kuira Sopoimi Keishing. Khamatiyali Kuilungla Solon Reishidang. Ningshihaira. Aja ithumwui program mapung phāngasakda khalei hi athum manga einana. Ara kakathumali, arui ithum hili program li seihā sāmi kahaibingda mihaora. Kuira Varething Keishing, Headmaster, VPH Primary School, Ukhrul. Anala hi vāshokmiranu. Zaishi atam zangkho, na zangkho. Khamatiyali Kampat Khanao, Baptist Church BYS Chairman. BYS Chairman. Kaphangāli Kuira Ungathing Malung, Mission Secretary ETNBA. A hi Pungpakhuan B wui einana, a hi. Arui ETNBA lungli ana Mission Secretary sālaga leilei. Katharukali, aja ishiwuili lumlaolāk eina conduct sāmilaga laa sāda khalei hi Horizon chiki, Horizon chini khala, ashi team da sāmida leiya, yang. Eina aja athumna mathān tutup eina ithumli laa sālaga ithum rāzangda khalei mi khipākhanala laa masāmana, ashiwui laa mang chingnala pamda khaleina. Hi aja ithum ishina hili, ashili hokharā hi, ajakum ka ajakum sākhala. Ajakumwui pastor conference li theingarok haokida hi ashi lumlaolāk eina theihaokida ishiwui centenary lila holāk eina leishi kahona, ashina mathān tup rāmi khami vang ningshiya. Aja ishiwui BYS wui mathun eina zatmai sāda, thāda presentation naolaga teokha mingaili. Nashiwui leader akhana shokmi cha. Katongla shokmi. Ya, katong, nashi katong shokmi cha. Ningshire. Kachishatli, aja ithum history hi, ithumnala history hiwui vangda committee kapang sanglaga ot sāya. Eina ithumnala maningshisa kaji masākapai vang, aja history committee ashi hi mi kathum leileiya, ina pāshokmika, rimeithuida Meijai Keishing, kakhaneli Actual Keishing, kakathumali Chingwuipam Keishing. Aja aya ithum history release sālaga yaomi kahai chi athumna kapi kashok khami kasāna, chivang ithumnala athumli pānglan nao sāmingailei. Akha ngasā. Katong nyam. Ningshire. Arui, makubrang. Atam kasāng kazang haora dana athang hāngkahaina. Arui hi program li sharuk khuimi kahaibing, kala pastor bing rāzangda khaleibing chi, ithumna memento ka da ka history da presentation kaikhali hili program li zanglaga mikahaila zangleiya, kha kaikhava masamkaphangla zangleira, pastor bing jang. Eina masamphangmana kajibingla khalumashan rāmilu, ishina atam ngazinai da ithumla hi hi da phākashok hi masāra chinana. Chivang khalumashan pheomilu. Thāda maishālāk eina kāmilu jimara. Masamphangmana kajibingla khalumashan rāmilu cho pastor bing. Kālu cho. Kālu, ja, kālu. Akha vātpiya. Pastor, Ojā Leishi kālu cho. Mai mi rang. Pastor wui apreivala zatda khalei thāda theilei. Ishinla chonthang introduce kasāli mathādala mahāngkhami vangna. Eina khalumshinda rāmilu cho. Ningshirei. ETNB wui Youth Committee bing. Ashi zatli kha rāmilu cho. Youth Committee bing katongkhali. Ngai chang. Arui hi, nashila shi hana ku shi kya kha. Ai, kharā bing maning nashi katonga staff chi kayākha lei jina. Sāda khui china mi sā. Ai, to chi tham sā. China tham ne. Ningshirei. Churches kachidawui BYS chairman bing, ashi kāmilu cho. Nashinala ithumna ningshimingailei. ETNB churches kachidawui BYS chair ashi rāmilu. Ara khanaowali, ishi hi church hi lungli zangkhavai kala ara mess li pamkhavai jiakha ithum plastic chair hi darkar sāhaokida, ithum church na kala hiwui ramli leida khalei youth wui kha, ishiwui kha, laga Shanao Longwui, VA wui leida khalei hina mangarinthuikida, hivang saklāk eina phaninga. Eina hivang da ithumna ngasanpailāk eina amei Varehao, nathum chungkhameina theikha matheikhala. Iramnaona, ali chihānlaga ana shipaili contact leihaokida, ana ithumli hiwui Sintex kathā, laga hiwui chair pamda khalei hi ana ithum vang phākhui khami kasāna. Eina ana chiwui vang da ningtonglāk eina sākhami vang, alila youth wui mathun eina presentation teokhamingai. Amei Varehao. Marātbingla. Shimkhur mibing pamkha shimkhur mibingna rākhuimaranu cho. Mi leilaga mi thaosa akhama ishila shokhai khangalang zar theiakha malaihao kajina. Kaikha rā khipā rāshung marāshung thei chipa chi matheiluki jila. Marāthukha azingtao ke. Aja ishiwui centenary hi mayonra jihaokida Imphal base nala. Ithum ashidiva ningli khikha maphaningsāmana hithāda ngachonmira kajipa chiva. Kha athumna ningkalāk eina society akha leihaokida chair hi makhalei masāpaimara kaji theihaokida athumna chair hi ishili makada phangāmi leiya. Aja aya ina introduce makasāna, ashi hi mi kathum Imphal wui eina iramnaobing kho Imphal base hi. Ashi mi kathum rāda leiya, ashi mi kathumlila pāngranao mingaiya. Kala mashan rāmila, nashi kathumli. Malaikahaina phungmila nala kal cho, nashi matina. Malaikahai. Yarui katongkhali ningshire. Eina aja rāzangda khaleibing katongkhana, ithumna memory sālaga nathumli mikahai otbing hi thāda ningshirlāk eina, Varivarāwui tuina da khuimilaga mathālāk eina haimilu. Kala atam kachida yaolābing rano khipābing rano thuikahai katongkha mibingna rāzangda khaleiya ithum churches katongkhana ithum youth wui vangla atam da seihā sāmilu. Ram ngalei hiwui eina ithumna youth na malingmeida ot sālaga, naoda rāki kachi atam chili ithum mathāmeida Varivarāwui vang otram khangathā mi chungmeida shokkhavai, nathumna atam chida seihā kasāli phaningmilu chi hānglaga tangao ningshilāk eina. I rāluihaira. Ishiwui hi moderator, ishiwui BYS wui chairman na ningkashiva miserhaira, laga ili ningkashi mifulu kaji hi ina kathāda miki kaji khaleila ba matam. Kha iwui atam mihaokida i thāda rālāk kahaina. Chieina ningkashi tui hi teomeikha thāda makapai leisākha ngachamsang khavai da kharā kasāna. Chieina aja hi sikmeithui kachi pungpali number 2 kathāli zangda leira aja hi. Chieina nathumli ishiwui guide bing, iramnaobingna kapi maringphākhala da khipākhanala mahāngmana. Arma kapi maringphākhala da nathumli ngahānkha, Ojā Ngamawui thāda, mai kapiva ringphāya, kha angayā hi thingphangli kapi thāya da hāngpaishina jihaida, ithumwui nathumli kapi maringphākhala da mahāngpai chi. Chiwui vang einana, kachungkha ningshiya, ringphālāk haira. Ithumwui centenary hili matailāk eina ithum centenary nathum ETNB Luiramwui eina rāzangkahaiya delegates bing, kala yolābing nathum saikora hi, Pungpa Khonhaowui youth wui ngachaili Tangkhulli first centenary hi Pungpa Khonhaona mayonda khaleina, chiwui vang ithumna malāngsomana, nathumla first li zangser kahaina. Chieina nathum hi ara, kachichā ramli ungzanghaiakha, arui speaker ashi kathumna matuikahai tuirabing hi, nathumna nganākhui kazakzaklaga otsak eina sāhaiakha, naramnao katongkhana nathumli ngayokapai, nathumwui eina shukhuikapaiya mi avava ngasāra, kala nathum centenary mayonkahaiwui vang eina, nathum hila Varivarana somida, nganākhuikahai chiwui athishurda athei khamatheila ngasālākranu, kala nathumwui kachihānna ungshungranu jipaiya, rimeikapta hāngngaiya. Matuimibingna kashunglāk eina matuimihaira shi kathumna. Khavāt khangazan leiakha, athumna text mikahai chiwui athishurda, nathumna teomeikha kapikhuikahai leiakha, nathumna shimli ungpamida, mataisanglaga, chungmeida shitkasangla chungmeida shokkhavai sāranu kaji hi hāngngaiya. Kakhaneli, yarui obing, ningkashi miserhaira thang ina kahāng thāda, kathālala miluishitke, ithumwui program saikora hi athumna thānlaga, athumna driver sālaga, thaolaga zatda khaleilākna, ithum katongkha hi. Chieina athumna mathāntheilala, thāntheilala, athumwui pāngli horsangga ithumna hashimarimda ngasunrākahai, kala nganārumkahai, saikora hiwui vang, athumlila kachungkha ningshi, mathālāk eina thānmihaira, athum hi first time sāhaida, athumwuila thāda makakashungla tarākha leisāra. Kathālala, ithum yaruina pheomihailaga, meeting hi kupsangkahaiwui vang kachungkha ningshiya, kala kapimiyalila kachungkha ningshi, tarākha kapikhuida leira, kha ina khayangliva makapilākmana. Philan khangkāmi, ishāvā khara hi zingkum 93 kākahaina. Ina nganāyonhaiakha matheimana. Kha anala ithumna saklāk eina ngahotlaga, ali phone sālaga, as nana sāmilāklu da kahāng eina ana sāmida, ithumwui program saikorali, a mavāmada replacement akhala mashinlākla, first centenary hili program li kazang saikorana mapung phālāk eina kasā samphanga, chiwui vang kachungkha ningshi, ngalung Lanmilila kachungkha ningshiya, kala resource person bing, nathumwui kasak sangkhangai nathumli Varivarana ningli kasak khami chiwui athishurda ithumli kasak mikahaiya saikorawui vang ningshilāk haira. Nathumna ithumwui ETNBA Luiramli leida khaleiya Pungpa Khonao hili first centenary hili nathumwui kasak khangai first ira kasak khami vang kachungkha ningshi haira. Seihā sāmikahai chila ithum saikorawui vang ngasāsa, Pungpawui vang mangla mangasāki, iram vang, iram mangnala singlala masingkhuiramara. Flood sākahaila shokhaipai, masingtheithuda chang. Chieina, athum saikora program li share khuimi kahai nathum saikorali ningshishi haira. Iramli matailāk eina iramnaobingli reimeikapta hānghaoga aruiva. Mungpa Khonao hi arui centenary wui vangda ithum ot kasāli haokaphok ithum mayarnao mi tharāda akhana, yolabingwui sumphang, iramtuina sumphang jiko, huirung khavai thang khami chi. Iramtuina sumphang. Mathālāk kahai tuina chi. Shepshi ngaleila chikathā tui maleilākranga. Chieina sumphang chi, ithumna vākasā hi rā ngahongwui eina vākhuilaga, ram akhava, arui amei Wilson, khipā mei khala yammalailuira athumli pokhuilaga, ithumna vākhuilaga, kasāna, saklāk eina sāi ishi mi tharāda akhana ot kasā hi haophoka. Chunglāk einala tharāda phangāli malāngrarmana, maleida maleithula. Ngalānaola khala makhaleina, maleilala ithumwui program hi seihā sāra mamānlaga shimarimda, mathang mathang kupsangda ithumwui yolabingwui pāngranda, lumlāk eina, kashunglāk eina mihaira ithum vangva kha kakhuibingna, teonaiya da phaningkhava, athumna ningli mataisanglaga peingasakhaolu nathum khavāta chi. Kakhaneli, shimlak kachivana, ishi Baptist shimlak kachivana lui khavānaobing saikorana, kala shimli yamkui sāda khaleibing china, ithumwui vegetable, thāda, kathingthei, hangkorpai, nathumna, ithumna jiratla. Ithumna shaida khalei katongkha hi. Luiwui eina inala hi chikatki, inala hi chikatki, da chikat ngarok serlaga kasāna, lokakhui akhala mazangmana, chikatmi kahai chi ithum saikorana kashai samkaphangna, ithum saikorawui vang, zingkum hi Varivarana mahai ngasakta, mathei ngasakta, kashai samkaphangna kaji hi nathumli hāngngaiya, kala mida khaleiya shimkhur saikorala Varivarana somiranu, kala mamila, maleila, makhamibing chilila Varivarana zingkum tarākha mathei ngasakranu. Laga ungrāda khalei Women Centenary pa chili kachungkha matheiranu kaji pa chili hāngngaida leiya. Laga iramwui Women Society bingli ina ningkashi kachungkha mingaiya kaji pava. Iramwui Women Society bingna ishi chairman bing, former chairman, present chairman bingwui kachon, khi kachon da hokhaleila malaira ili milala. Pingu. Luirung, luirung da iramtuina luirung chi maite. Chi athumna 30 piece hi athumna rākhamina. Saklāk eina ngashun shong ot vāsā, ngayā shong ungraklui, ngashun shong ot vāsā kachichā ot sālaga, ithumwui program hi ungshung khavai vangda athumna kachungkha katom milaga hithāda sākhamina, chiwui vang ningshiya. Nata ishiwui women wui society, Women Society wui centenary chila ishi BYS bingna, mayarnaobingna kachon hi rākmi khavai sāda leiya. Laga kitchen department bing, kitchen department bingla kachungkha ningshiya. Kaji pava ithumli thangkachida kashak kazā ngachei ung ngachei vālaga khamiva mida leiya. Laga aruiwui achamput ranu, iromba ranu, athumna peilāk eina sāmida, mapeilala ithumwui vang mapeihaira chi lāngda matheithuda. Kha nathumwui vang mapeilala, thāda nathumnala thāda ningtonglāk eina zāmi mangkhami chiwui vangla kachungkha ningshiya, athumna shairen rākashok, athumwui kachot manga eina ithumna katho samkaphangna, athumlila Varivarawui sokhami ngasāranu kaji hāngngaida leiya. Laga arui kashungnaobingwui eina, ojāwui eina contact chi khuilaga kashungli zat kahāng chi, steam eina kahāng chi. Aja ishiwui zat hiva, ishiwui ration makhui katheina ka, kateokha khangateihaowa. Khangateibingwui vangva, thāda mazāphāna sālapaiya. Kha thālala kashungwui eina ishina hire sākhuilaga, athumna steam eina hāngkhamina. Kashunglāk eina athum sākashap eina tangda sāmihaira, athumwui memento va akhama, akhama mimara chang. History eina memento athumlila mingaida leiya. Chieina athumlila kachungkha ningshiya, nathumnala, kachichā ram, ETNB luiramli leida khalei, nathumwui phanit phano leiakha, athumli vailu, aman pailāk eina samphangda leiya. Kala nathumna khavai eina, nathumwuili thangmet chi leiakha, sākatheiya pāngthem leiakha, chiwui eina ithumna yangkhuilagala sāhaipaiya. BYS chairman li kachungkha ningshiya. BYS chairman na thānlaga ithumwui ot manga hi, hiwui, Apam hili leida khalei, kala decoration sāda khalei, kala hall sāda khalei, mi machung chieina. Ithumna ngarān ngayei sāda khaleiya saikorali, BYS chairman na saklāk eina, thanung thanvāda homung homvālaga, seihā sāmamānlaga ot kupsang hiwui vang, BYS chairman hila kachungkha ningshida lei, kala Lungsha Keishing, iramwui Lungsha Keishing, alila ishiwui presentation chi mamikhala, mamikha arui nathumna note sāmihai sālu, ana ishiwui flag china, gate wuina, rā centenary gate wuina, katongkha hi ana shokhamina, alila kachungkha ningshiya, mi kathei chiwui vang Varivarana somiranu. Kala kachishatali registration, information center registration li pammida khalei athumbing china kashok kazang kachungkha athumwuili kasā kachungkha leiya, athumna phāmanāmilaga sāmikahai saikora vang ningshi, hotel lila nathumwui ningkachāng chi masamphangra sālala, hotel li zingrāda BYS na sāmida khalei chiwui alungli, athumwui kachot kachāng sāmikahai saikora chiwui vangla ningshiya, iram hilaga tara tānghaowuida water supply, water supply mi khani haiya, ani hi ngayā shonglila tara mazim, tulu eina, rakhong eina tāhaokida gari eina vākha, kasā kapai kachungkha leihaokida tulu eina, anina ngayā shongla, ngathor thakla anina tara chi supply sāmida khaleina, anilila kachungkha ningshi, kala kitchen department binglila kachungkha ningshiya, kala hili leida khalei, ishi BYS wui guide binglila kachungkha ningshiya, kashok kazang, church thang kachida, kālaga shokhai kha athumna phamathāmida ithum tharzari eina, kachichāwui sari khamathā, shaksā khuilaga rākazang hili, church katharwui manga eina na mataimeida tharda theikhangasaki, athumwui pangshap einana kajipa hi, chila hāngngaiya chiwui vang kachungkha ningshida lei. Madam Achanthei, ali kachungkha ningshina, iramli BYS bing hi pamma, kha CFE bingli BYS bingnala mayangsangmana. CFE bing hi naongarābing khava khani kathumva leiya. Kha iramwui khangachā akhala chikathāla CFE wui pongli thāda zero eina khalei kathāna. Kha Madam Achanthei rā chieina, ithumwuili naongarābingli Varivarawui pao khamathāla tammi, kala laala tamchitheimi, laga Varivara hi khipākhala kaji hi chila ana chitheingasak, tammi, apong kachivali ana guide sāmilaga, yangsangmida khalei vang kachungkha ningshiya. TT bing, TT bingla kachungkha ningshihaira, ningkashiva mihaira, kathālala, khalema ningkashi, khamor eina khamiya ningkashi hila khuimilu, nathumwui pangshap eina, aruirui hi Tangkhulli leida khaleiya, Tangkhulnao katongkhana, Mungva Khunaowui first centenary hi yangserda khalei hi nathumwui pangshap einana kaji hi nathumli hāngngaiya, nathumna sāda khalei, nathumwui ministry manga khavā ngasāranu. Horizon pashilila ningshilāka, nathumwui kharok khamathā, nathum khalattawui eina kashok maningmana, kha Varivarana talent khamina. Nathumna sākathei hi Varivarali masotmivailu da khamina, chiwui athishurda nathumna kashunglāk eina masotmida leiya. Manga shonglila nathumna sāvāki jida leida khalei shongza chilila, pingmeida manga muivāda, kachungkha sāvāfalu, khanuithotbing tarākha, hanshida, ngachakhailaga shokkida leida khalei thāda, leida leiya, nathumwui eina tamkhuilaga athumla nathum kathā chi, next century li shokkhavaiva chi hotnāmilu chi nathumlila hāngngaida leiya. Mungva Khullen Baptist Church ishiwui khongnai, ishiwui branch church na. Ashila kachungkha ningshi, ashiwui shimlak hi hānglāklu jiakha 12. 12, 13 hiwui. Chiwui something thāda khaleina. Kathālala athumwui church li, iramwui church li khavāt, blanket ranu, microphone la iramli mi machungthuda setting eina kachā chieina losanghaokida khavāt chilila, ishiwui branch church li kapo atam chitharanli blanket na, microphone na, ham na, ashina khalem eina misingmida kachungkha ningshiya. Ithumwui church hiya mising khangarok, mi khangarok hi ithum Vareshiwui achamna. Chieina Vareshiwui acham hi branch church wui eina ithumna shānkhuida leiya. Khangatei church bingnala mida leiya. Athumbing chilila kachungkha ningshi, kaja Phangei church lila sā hāngkhavai ham chi athumna misingda leiya, chieina ithum hi sā hāngkhavai shim, ham chi, Chi khamiwui vang eina ithum hi sākhamina eina kashai samkaphangna chi hāngngaida leiya. Phengeiva shi tarākha ningshire kho. Nashi marāsi chiya KG KG na onlaga mihaoki kajina. UBC, Union Baptist Church Kamjong lila kachungkha ningshi, ashi pastor hi arui azang makathei thāya. Ningkashi kachungkha mida leiya. Arui Horizon na laa sāda khalei hi ashiwui microphone la ishina khuihaina. Chi mavaiakhava, mi khani kathumwui akhonva mashāki chi. Hina ashina mihaokida ishi akhon, ashi mi tharāwui akhon chi ithumna shāser kaji samkaphangna, kala bass guitar hila, athumna, athumwui transportation li kha sāhaokida, maphungrāthuda ashina mikasingna. Chiwui vang eina UBC church la kachungkha ningkashi mida leiya. Arui amei Vareholi, ningkashi kachungkha miya, nathum ishi RBCF wui alungli hānglāk haoka. RBCF wui alungli leida khalei, ETNB nala hāngpaiya, athumli concern leilaga, ithumwui khavāt khangazan lei, thāda church wui, ithum occasion li darkar kasā leiakha, ali chihānlu, ana shipaiwui eina khalem eina thāda floodlight mida khaleibing katongkha hi hiring maningla, khalem eina thāda, ana ngazekhuilaga mikasingna, chiwui vang ithum kahor samkaphangna, comfortable sālāk eina ithum kapamla samkaphangna, chiva chila hāngngaiya, chiwui vang eina, amei Vareho Keishing alila ningkashi kachungkha mida leiya, Assam Rifle liva ana ningkashi mihaoranu, marāda marāthuda ila mathei. Laga, ramwui VA bing hi, hili zatda khalei ina ngashantālaga matheida leimana, imang theida khalei thai. Chieina ishi VA bing chinala ngazeklaga ishi VA wui chair khaleinao chi, church wui, BYS wui meeting hili, darkar kasā chili, misingkhavai kapo chili athumnala, ishi VA bing chinala mayāmida mikasingna, chiwui vang ishi VA bingla kachungkha ningkashi mida lei. Kala history research hi, ithumwui Tangkhulwui history, history wui ngachaili Pungpawui history hi finalize va sāshilāk kahaina. Pungpawui khangachā, akhama chi, o arrival na jiakha aja history kapiphok kahaina. Katotlāk eina kasā hi iramwui khangachā. O, arui nathum delegates bing marārangakha ithumwui decoration khikhibing chi kupsanghaosa chi. Ai kupmara, kupmara ina thānlaga. Kupmara, kupmara chi. Rāzangserla makuprang. Chi iramwui khangachāna, kathā sālala. History committee bingna phāmanālaga teomeikha sālaga kapishok kahai hili, khayon khamāng zanglala, iramnaobingna pheomingaroklaga, mathākhamei chi kapishok khavaila sāpaiya, nathumwui kazom khami, katom khami chi ithum ningchāngda leifuya. Delegates bingli ningkashi kachungkha mingaiya, matailāk eina. Delegates bing hi, iramwui centenary hi, zingkum kayākhali khamayon khaleila malaira. Kajipava zingkum 100na, hiwui kakhalatva, nganākhava yonhaora. Zingkum 100, laga delegates bing kharā hi 150 na, ithumwui kashok kazang leihaokida aja khateohaira. Kha ithumwui ningkachāngli 600 or 700 plus hi rāmarāowa da phaningda khaleina. ETNBS 63 churches wui eina rākha. Kha 150 hi rāzangda leiya. Athang mahailāk eina zingkum 100, laga delegate 100 chi chi matuipainaki chi. Chithākha ringphāmeiki jiakha leiya. Kha thālala mataikahai vang mataimeida ringphāhaira, ningshiya nathum rāzangkhami vang eina, ithumwui centenary hi khamayon, ringkaphā, mapung kaphā, atam angasut ungshung samkaphangna jipa ina nathumli hāngngaiya. Laga iramwui yaolābing hi, Meiteilila, Panganlila, khangateiteili kafula tarākha leida leiya. Kha, makharā, Meiteiwui hi, ara Litanwui eina masākapai. Meiteinaobing kashok kazang masākapai vang, athum hi chiwui problem la hāngrā papama. Khangateibingna naongarāwui examination khikhi atam chi horzakda ungtāhaokida masākapai vang kachungkha chāngna makhungna. Kha thālala athum ungda khaleibing hi teomeikha mi makavana ungda leiya. Ningshilākda leiya. Makharābing vangla presentation va ngarānmiserda lei, nathumna teomeikha, thāda shimkhurbingna hāngmaronmilu jipa chi hāngngaiya. Laga pastor bing, BYS bingli katomlaga kharā pastor tharā rāda leiya, kachungkha ningshiya. BYS hiyākha pamda khaleiwui alungli, pastor hiyākha pamda khaleiwui alungli, BYS li leikashiya pastor hi pastor tharāmanga TNB li leida khaleiya. Chiwui vang ningshiya, khangateinala tamkhui khavai lāng sāranu. BYS chairman, aruihon December, Christmas nganailāk haokida, BYS chairman bing chila Christmas wui ot kachungkha ngalāng kazār shakazāwui akha da leihaokida, marākhara kachungkha leipapama, kha thālala athumlila mashimana, ithumwui atam eina, athumwui Christmas wui atam, shakazāwui atam, collide sākahaiwui vang eina makharāna, chiwui vang eina Pungba Khunnao, BYS nala kashi masāmana. Chiwui vang kachungkha ningshiya. Laga TNBA youth department hi, Ojā Yurthānna thānlaga ishi hi tharāda chishat leida khaleina. Kha masākapai chila, Imphal li, Delhi li, Mumbai li pamda khalei, leingarok haokida, chiwui vang eina, laga shakazāwui problem leikahaiwui vang eina hili mirākatā hi, ashi mati phangā hina rātāda leiya. Chiwui vangla, tharāda chishatwuili mati rātākhami hina cover sākhamiwui vang, nathum rāmikahai nathum saikorali kachungkha ningshida lei. Ara ithum yorlāwui eina present samkaphang hi kayākha samphangda leikhala chi iramnaobing nganāngaida leira. Kala na delegates bingnala kashāla shāngaida leira. Aruila ungzangda leifuya, aruila GPay sāmida leifuya, kha samphangkahai hiya kayākha khala jiakha 4,92,500 ya arui samphangda leiya, kha arui GPay sāmida khalei hi, aruiva hi chili mazangranga, chiva chi teomeikha iramnaobingna kathei samphangra, kha nathumna kathei arui present va 4,92,500 hi samphangda leiya. Former pastor bingwui eina ningkashi athumna pāngarān sāmida khalei hina 20,000 hi mirāda leiya. Kala churches bingwui eina samkaphang hina 1,25,500 hi samphangda leiya. TNBA churches bingwui eina mirāda khalei, ningkashi mirāda khalei hi 1,25,500 hi mirāda leiya. Individual, kachikathāna thāda ngasotnaobingna mingaida mikharā hina 6,500. Hithāda samphangda lei, kala ithum ot kasā atamlila, iramnao makhaning Hangkaonao akha, iramwui ngasotnao sāda khaleibing china athumwui ngasotnaobingnala, lupā 2000, 3000, thāda athumnala mirāda lei, amingva mention masārathura, maphaningungrathura, chiwui vang pheomilu. Kala Pungba Khunnao Baptist Church na, ishi BYS centenary sāra chieina ishina khangachon hi, ishiwui church na rupees 2 lakhs hi ngachonmida leiya, chieina ithumwui ot mangā hi khuipailāk eina thāda mangā vāda khuikapaina, kala BWS wui Women Society na lakh akha ngachonmiya, chieina ithumwui ot mangā hi teomeikha sākapaina, BYS pheisā chungda maleimana, kha thālala, hikathā thāda mathang mathang mikharāwui vang eina ithumwui centenary hi mayonkakhuina, chieina amount total hi 9,34,000 hi samphanga, ishi hi, chieina ishiwui budget semlaga kasāna, kala khangateina mirālaga makapi kasang khikhi leisākhava, kala ishiwui history li donors bing kapikahai hiva teomeikha thāda kapi kasangna, kha teomeikha iramnaobingli hāngngai jipava, history akha donors bingwui chi teomeikha kapilaga ithum BBC wui WhatsApp group li sangmira, chieina shimkhur kachivana chi yangmilaga, chili pāmilaga iwui mazangmana iwui zanga jipa chi clarified va sāmipaira kaji hi nathum saikorali pokhangaina. Ningshilāk haira, atam tarākha khuihaira, nathumna chingri eina nganākhami vang nathumli sokhami kachungkha samkaphang atam ngasāranu. Amen. Ningshihaira, atam sāngda makhuimara. Matailāk ithumli kasā Akhava Varivarali ningshiya. Hikathā BYS wui zingkum shākha kakāwui centenary hi ithumna Varivarali seihā sākhuilaga, fasting sākhuilaga ithum haophoka. Chiwui sāman, chiwui athei chi aja ithumna hithāda samkaphangna kaji hi rimeikapta ithumli kasā Akhava Varivarali ningkashila, masotla, khayāla midalei. Ithumwui committee na hāngmihaira, miran chiva miserhaira ningkashila, kha iva Khanishi repeat masāluimara, kha matailāk eina ithumli kasema kasā Akhava Varivarali ningshiya kaji hi nathum saikorali phongshok khangaina. Fasting sālaga haophoka, ithum ot manga hithāda, aja hithāda kupsanga kaji hi hāngkhangaina. Chieina ram hiwui main sālāk eina credit mingaiya, khararnaobing centenary hi vang ngathor kachida church li seihā sāmiya. Chi Varivarana ithumwui seihā ngahānkāmilākda lei kaji shitsanga. Chieina kaikhanala kachichāwui ning wuklungli seihā sāmilākda leiya. Chivang eina ithum aja hithāda ringphālāk eina 16 wui eina haophoklaga hithāda program hi chingri eina kupkasangna kaji hi Varivarali ningshiya. Ram hiwui khararnaobingli matailāk eina credit mingaiya. Aja hithāda success sālāk eina ithum centenary kupsang kahai main sālāk eina local hili leida khaleiya khararnaobing, naoshinaobing zingkum khaniwui eina haophoklaga ot kasā manga chivang eina program hi fulfill kasāna kaji hi hāngkhangaina. Laga hithāda hāngngaiya chiva ishi Baptist Youth Society ram hiwui yaron ngalā akha sāda leida khaleibingli hithāda hāngngaiya chiva rāzang kahai ithum saikora Varivarali seihā sāmilāklu kaji hi pongai. The youth is the hope of our future. Shokrada khaleiya khanuithotbing hi ithumwui rārada khalei thot hiwui kachānna kaji hi ithum Bungpa Khunou Baptist Church nala leilaga seihā sākhuilaga Varivarawui mangāli mingtek matek khavai, sākhavai hi seihā kasāli ngachonmilāklu kaji hi hāngkhangaina. Yorlabingli ningshiya, akhama ngathor hi latest by rāzang kahai ithum saikora pung 8li zatmizāra. Chieina khipākhala mashoimilu, ungkahaila masāmilu, exact pung 8 hi zatmizāra. Pung 7:30 hi yorlabing church li mashoilaga katonga rāzangmilu, ithum seihā kasā atam khuikā khavai sāra. Pung 7:30 hi church li yorlabing vang seihā kasā leira, laga pung 8 hina yarui katonga zatmizā khavai ngarānda lei kaji hi hāngkhangaina. Khanaowali ishi Bungpa Khunou Baptist Church, Youth Society, Women Society, Varivarana 1922 May 25 wui eina haophoklaga ithumwui branch church, mother church akha sāda ithumna, ithumwui branch church hi 17 leida leiya. Chiwui eina rāshumlaga mission hi thāda pivāhailaga mathang mathang haophoklaga arui hi church, society, Women Society, Baptist Youth Society, Fathers Department ngarumlaga arui arui church na missionary 8 hi nganaoda lei. Burma li, Karbi li, Kamjong li da church wui mission hi hithāda mangā khuida leiya. Arui hāngkahai thāda rārada khaleiya khanuithotbing hi ithumwui kachānna kaji thāda BYS nala zingkum 100 mayon kahai chiwui eina mission wui ot mangā hi khuishap khavai yarui katongana seihā kasāli phaningungmilu kaji hi hāngkhangaina. Ningshi kachangkhat haira, rāzang kahai nathum saikorali Bungpa Khunou khavāt khangazan kayākha leisālala nathumna pheomilu, kachichāwui ram, kachichāwui shim, kachichāwui church li ungkazang, hankhaung chitharan, khamathā leisākha hāngmilu, chakkashi leilala hāngmilu, na ramli kakai maleimana. Bungpa Khunou hi Varivarāwui sokhami hi samphangda leiya. Aja hithāda centenary khamayon hilila ithumwui church member akha thāda ringkaphā paona ishi Bungpa Khunou vangva. BSF li Assistant Commandant sālaga aja hi Pungpa Khunou vang ringkaphā pao akhana, ana chiwui eina Deputy Commandant hi promotion samphang kahaina. Chieina Varivarana ithumwui mirin, Pungpawui mirin hi somilākda lei, aming Hashokmi Keishing. A hi arui Deputy Commandant promotion samphang kahaina. Ajakum centenary hiwui lungli ithumna lui khavāranu, ot kasāranu, shimkhur sokhami kachungkha samphangda leiya. Rārāda khaleiya zingkum hi vang, rāzang kahaiya churches bingwui eina, kala association wui eina, khangateiwui eina rāzang kahai ithum saikorali hithāda request sāngaiya, khanaowali Pungpawui mirin songza zatvākida khalei vang thuklāk eina seihā sāmilu kaji hi hāngkahaina. Varivarana ithum saikorali somiranu. Amen. Kachungkha ningshihaira, presentation khuikāmi kahai, kala ningkashi tui mikahai nathumbingli kachungkha ningshihaira. Aravai ithum kupsang khavai sāusa. Chi marāranglaga inala ningkashi miluishitda leiya, ishi functionary side wui eina. Ngazanlāk sālala nathumna shitsanglāk eina opportunity khamiwui vang kachungkha ningshiya. Ithum hi first time la sāhaida chitungli Tangkhul tui khamatui hila mangatarthuda ishi hi kasak kachungkha lei jina. Sālala, ringphālāk eina kupsanghaira nathumwui mangā eina, kala arui ngayā nathumna hili rāzang kahai nathum katongkha Varivarana sokhami sāranu, kala ithum kachichāwui ramli hankhaung tharan, nathumwui sokhami samphang kahai chi nathumna athum kateilinala sokhami samphangranu da hāngngaiya. Aruiva ithumwui program hi kupmamanda hiwui eina mangachangmara, ithum ayar shoklaga program akha leida leiya, philang khangkatā program hi leida leiya, chieina ina kateokha highlight sāmika. Haokaphok laa hi KKL number 98, kasātui leira, philang khangkatā hi Kuira Chunong Keishing, kala Furomi hi philang khangkāmi ana khuikāmira. Chieina ithumna yarui saikorana nganingkalaga KKL number 25 sāngarumsa, kala kakup seihā hi Kuira Ungathing Malung ana sāmira. Hello, hello. Prohowui leikashi lukhamashan manga eina ithum saikorali Pumba Khunou Baptist Church, Baptist Youth Society wui zingkum shākha kakashung nitre Varivara, chingri Varena mayongkhui samphangwui vang Varivarali ningshidalei. Proho Varivarawui lukhamashan leikashi lungli mavākashung makakashung saikora Proho nana pheomida, zingkum zimiksho hiwui eina yaronla leida khalei saikora hi Varivarawui ningyāng khaunga yaronla ngasāserranu. Kala okathuiwui makaphā makhayā china mayuilākranu. Mirin hi khuiya Prohowui mingli ringchingranu. Kala Varivarawui leikashi lukhamashan manga eina shorāda khaleiya yaronglabing, Proho nali nganaida okthuichingranu. Kala Varivarawui kahornao, kahora yaronao ngalānao ava ngasāchingranu. Ningshi Varivara, hithāda Proholi phaningkhaung, Varivara nali masot khami atam samphang ngasakwui vang, narao ithum saikorana Varivara nali masotmida, Varivara nali ningshidalei kho. Arui atam hitharan Varivara, Proho ithum saikorawui wuklung eina Varivara nali khayākashi eina yangkāda leilakha, khangazana narao ina Varivarawui kathara ming singda seihā kasā, Proho Varivara narao ili kha pheomida kha khuisangmi leishiklu. Varivara arui ngazingwui khokharum program saikora chingri Varena kupsanghaoda, arui ithum Varivara nali khorumkhavai shim hiwui eina kayāngli shokda Varivara program khangateila singkaluishikra. Varivara ithum pam hiwui eina mashokranglakha, Varivarawui lukhamashan leikashi kala ithumli saikorali thānkhami chi yurmichinglu da chiwui vangla seihā kasāna. Ningshihaira Varivara, arui ithum saikora hiwui eina mashokranglakha, Varivara nawui lukhamashan leikashi manga eina chihoshokmilu da saikora hi ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu ming singda seihā kasā, Jishu ming china tekhamatei khuiyang sāchingranu. Amen. Na, awui flag khangtāmi, Ojā Chinong Keishing, anala ashi nganingkāmiranu. Varivara, anaomayara Proho Jishu Khrista, kala Manglā Katharawui kahor khuirāmida, Pumba Khunou kha hiwui alungli, 1924 September 8 li, kahor khuirākhami, chiwui philan khayuiyawui chi, arui ngazin pung atam hitharanli, ithumna sāki do sāsai kora sālaga, Chingri eina kasam khuikhuida philan azingli sākahai otsa saikora chi, Varivarāwui ning eina vāranu da, chihānlaga, philan hi khuilaga, chingri eina tipkhuilaga haosa kajina. Zurchingmei raikhai mangachi, ishāvā ngarābing chiya, shitkasang mashimānla, iya hotel kharing phāle, ishāvābingwui shitkasang mangā eina ithum mashung, ishāvā ngarābing chiya, narhailala manglā ringphai, ithumla athumwui thāda, tishap sika chaki hāngra, ishāvābingwui shitkasang mangā eina ithum mashung, athumwui shitkasang eina leikashi yangkashi hupta, leikashi hi tamchitheira, khamashung khangarong eina, ishāvābingwui shitkasang mangā eina ithum mashung. Ithum kasā tui nganāngarumra. Mayar ngalāwui Christian Endeavor saikorali Varewui sokhami kashungmida, zingkum shākha kashungwui, ithumwui khom, mayonki kaji, sāki program katonga sākuphaira, ara ringphai. Yuikahaiya, chingri kahaiya philan chi, chiva azingli ithum saikora okthuilaga ringda khaleina. Chieina, aja zimiksho, aya aja sāpholaga aja rāshungda, sākahaiya program saikora chi, Varivarāwui, Anaomayarawui, Manglā Katharawui, khayuiyawui philan hi azingli chingri eina sāmihaira, ningshilāk haira, rāzatda khaleiya delegates bing katongana hili rāzanglaga, matuimibingna matuikahaiya, manglāwui kasā sāmida kahai chi, ichāwui wuklungli philan tikapkhui thāda, tipsang sālaga, ichāramli unglaga, chingri Vare eina, nawui society li, nawui church member li, nawui shimkhurli, ungtamchitheilu, ningshilākra. Chi Varivarāwui sokhami, chieina, aja rāzatda khaleiya hiwui, phasāli kathok kaji samphang thāda, manglāwuila mashoilākla, Prohowui po khamathā chi kathok kaji samphangda leira kaji sāda lei. Chieina, khu hina thailaga unghaoki kaji nathum saikorala ringphālāk eina, nawui ningli tipsang kahaiya, matuimibingna matuikahaiya, mizā mimang kahaiya, manglā kasā sā chi, makhalanglākla thāda unglaga, ungmizalu. Lingsang kahaiya athā chi kashok kahaina. Ara, zingkum shākha kashungwui, chiwui alungli, lingsang kahaiya athei chi, mathei mamalaga, vāshungda aja, zingkum shākha kashungwui athei khamathei chi, naoshinaobing nuithot jihaora, nuithotwui hina kahatam phang. Golden Jubilee la mararmana. Platinum Jubilee la masārarmana. Kha aja kashurek eina centenary kumpeili kapiwui thuimatulaga kasā atamli, nathum saikorali, ithum khorom ngarumsa, masot chika ngarumsa da, hoga saikorali, Varewui sokhami tāshomida, chingri eina sokhami chi kaphunlaga, akhama kathā, ungkhavai sālu da chi, ningshilaga, ara, tipsik kahaiya philan hi, chingri eina kashinawui pāngli sanglaga haimihaora. Yo, ningshilaga rāra, ithum sāsāsa. Kazing ngalei kasā Akhava, ithum saikorawui kazingramli khalei Ishāvā Varivara, naming raimikapranu, naming tekmatemeithuiranu. Sāshap pānshap Avā Varivara, nawui pānshap kayākha hakhala jiche, aja zimiksho thot, thot, thot kānthuilala, nithotbing hina nawui sokhami kahor chi samphangda sāki kaji saikora sāshapda sāhaira. Ningshilāk haira, zimiksho kathum thamwui alungli, nana ithum saikorali philan hiwui azingli pamlaga ot sāngasaklaga ara philan tipkhuilaga pāngli sangmihaira. Ishāvā Varivara, philan tipkakhui thāda ithum saikorawui ningli nawui pao khamathā chi tipsangmida, khanaowa eina tangda nawui athishurshap khavai, khanaowa tangda nali mamalālākla okthui khavai sāngasakmilu. Ningshilāk haira, rāzangda khalei ithum saikorali nawui sokhami leikashi chi ngaraichāda tāshomida khalei vang ningshi. Arui tangkhamang yangchungda ithumwui sāki kaji program saikora kupsang sāraida, nana lumashanmi leishimida ithum saikorali apam himi eina chomilaga, chingri Varena ichāwui ngasāngkhavai, ichāwui ngayinkhavai shimlo chili, chingri Vare ungkasāmkhui ngasakmiserlu da, Proho Jishu Khristawui ming singda Avā Vareli sāsāda kapona. Amen.